So Luangta. Oh, hi. Good evening. Good evening. So we're very glad to be here. We're very glad to be here. แปลหน่อย Because it's a special day. You operated a few days ago, and you checked today for your eyes. And I know the temple is closed for a lot of people, and you made an. Translate บ้าง Let me translate Yeah. first. Translate ก็กับนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะดีใจที่ได้เจอหลวงตาค่ะ Good evening เมื่อกี้ว่า Good evening evening So can you repeat it again? You've been to a temple in Bangkok? No, it's important. It's a privilege that he invite us because he has appropriation and he has to he has to take rest. Excuse me. He has to take rest. He has to do easy. He has to. He cannot invite. Other people cannot come over here. หมอนิเวศมา So he made an exception for us. ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่กลุ่มพวกเขาได้รับเชิญมาที่นี่ในวันนี้ค่ะก็หลายๆคนที่อยากจะมาแต่ก็ไม่มีโอกาสได้มาก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาที่นี่จ้ะค่ะอะไรนะเขาภาษาอังกฤษว่าอะไรอยู่เว้นคำใช่ป่ะอยู่เว้นคำยินดีต้อนรับใช่ไหม He said you're welcome. Thank you. Hey Theo you can remember อาจารย์มาร์ค Yes, I know. เจอกันแล้วเหรอ Can you remember พระอาจารย์มาร์ค Yeah, I heard he was a long time with you. So the last time he said he had to learn a lot, and we have the same questions about Buddhism. So I will look if we both improved. ก็ทราบว่าพระอาจารย์ได้ใช้เวลาอยู่กับหลวงตาอันนี้ค่ะก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่ครั้งที่แล้วที่ได้เจอกันนะคะก็มีบทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องธรรมะแล้วก็มีคำถามโอ้ได้วันนี้นะเต็มที่เลยคือสงสัยอะไรเนี่ยให้มันสิ้นสงสัยถามอะไรสงสัยได้เต็มที่ So now on the next 4 days so now from today is you guys day so ask everything you want talk everything you want with him So the last year when I left I thought about how to teach and it was different in the other life than over here because I thought there was a group in Holland and I had to teach like that but it was especially when I met somebody I told people about Buddhism but most of the time I didn't tell them about Buddhism because the Dutch guys they think Buddhism I'm afraid so I told them about suffering and how they can handle suffering so that's the way I told Dutch people how they can handle their life suffering or desire or something like that ว่าไงส่วนตรงไหนที่หมอช่วยนะคือจากครั้งที่แล้วเจ้าค่ะที่คุยกับหลวงตาเรื่องว่ากลับไปช่วยสอนเผยแพร่ศาสนาได้อย่างไรเจ้าค่ะพอเขากลับไปเขาก็เหมือนมีจัดเป็นกลุ่มคนที่เข้ามาพูดคุยกันอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแล้วก็เขาก็เหมือนมีการสอนมีการพูดคุยกันแล้วก็สิ่งที่เขาทำคือพูดคุยคือในกลุ่มอ่ะตอนแรกถ้าบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาสอนพุทธศาสนาคนจะรู้สึกแบบพุทธศาสนาไม่อยากฟังเงี้ยค่ะเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นการสอนเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับทุกข์เราจะรับมือมันอย่างไรจะอยู่กับมันอย่างไรอย่างนี้เจ้าค่ะก็ตรงประเด็นของพุทธตรงประเด็นของสัจธรรมเรื่องทุกข์ก็ทำยังไงถึงจะหายจากทุกข์พ้นจากทุกข์เจ้าค่ะ that's the way it is yes because the Buddhism is talk about suffering right how to deal with it how to live with it that's the way so there was a policeman in my police unit he was quite stressed and every time he get angry with people when they don't listen to him so he get a lot of complaints and when he got complaints the bosses like me came to him and he was more stressed because he said it's not fair and like this and then I sat with him and he said I hope you get less suffering
And then he looked at me and he went away. And after 2 days he came back and I said, what did you mean? And then I tried to explain what is suffering and that the suffering comes from himself. So then I gave him a lesson and without I thought telling that it's Buddhism, but he knows I'm a Buddhist, so then he changed thinking about Buddhism. So this is the quite important step that you give him a lesson like that. So you mean if you talk about Buddhism, people feel like offended, right? But if you talk about the life like suffering, they just like turn to hear you more, right? ตอนที่สอนเจ้าค่ะก็มีคนที่พูดคุยกันเจ้าค่ะก็คุยกันเรื่องความทุกข์ความเครียดในชีวิตอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแต่ว่ายิ่งพูดมันก็ยิ่งเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยทีนี้เขาก็เลยเตโอก็เลยเหมือนคุยกับเขาเรื่องความเครียดว่าจะอยู่ยังไงจะรับมือกับมันอย่างไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแล้วก็สุดท้ายขอโทษทีลืมสุดท้ายอะไร What the last sentence I just forgot อ๋อใช่ขอโทษค่ะขออภัยเจ้าค่ะคนนั้นเขากลับมาค่ะแล้วก็กลับเขามาคุยเรื่องความทุกข์ก็เลยถามเขาว่าเขากำลังจะบอกใช่ไหมว่าถ้าสมมติว่าคุยกันเรื่องศาสนาเงี้ยคนจะไม่ค่อยสนใจแต่ถ้าคุยเรื่องความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยเรื่องสิ่งที่เขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะคุยเรื่องว่าความทุกข์มันเกิดจากสิ่งที่อยู่ในตัวเขาเองเนี่ยค่ะเป็นความคิดเนี่ยค่ะเขาก็จะฟังอยู่ในใจอยู่ในใจความทุกข์มันคือสิ่งที่มาค้างอยู่ในใจแต่ความจริงมันค้างไม่ได้แต่มันค้างอยู่ในสัญญาความคิด So he said address that suffering is from mind, right? But the fact is suffering is not in mind. It's just something that arises from memory.It's not pure mind. ใจแท้เนี่ยมันไม่มีอะไรค้างได้มันเหมือนความว่างเปล่าของธรรมชาติเนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นมันก็ feed the flow ไปไม่เกี่ยวกับใจเลยแต่เพราะว่าความเข้าใจผิดก็เลยไปคิดเอาไอ้ที่มันผ่านเข้ามาเนี่ยไปยึดเอามาเป็นความสัญญาแล้วก็มาจำเป็นความทุกข์ความเครียดไว้ในใจSo what arises and cease is not pure mind, right? But because we don't know, we just grab it, we just attach to what arises and cease as ours, our suffering, our belong to us. But if you consider what arises and cease is something, it's not pure mind. Pure mind.Nothing to do with arise and cease thing. They're so different. But because we don't know, we just attach to the arise and cease thing. And we just like misunderstand that all suffering stuck in our mind. But it's not. Pure mind always pure. It's just something that aware that everything arises and cease. Nothing to do with pure mind. So pure mind different thing.Suffering arises and cease. It's just something that to do with memory, to do with sense consciousness. So they are separate. The point is the misunderstanding, the avijja, unknown. We misunderstand that memory, suffering, happiness is our, and it happened in mind. Our mind.Like this, like that, but it's not like this. Pure mind always pure. Never arise, never cease. What arises and cease is formation. เข้าใจ Okay. Feel feedback. Yeah. So what you told me, if I understand good, the pure mind is always empty. So.if you're angry or you have other emotions of it, it's not pure. It's only there and it's gone already. And so it's a problem if you get attached to it.
เตโอบอกว่าเข้าใจว่าใจอ่ะมันเป็นความว่างเปล่าอยู่เสมอไอสิ่งที่เกิดความโกรธความทุกข์อะค่ะมันคือของที่เกิดดับใช่ไหมแต่ใจอ่ะมันว่างเปล่าอยู่เสมอปัญหาคือเราอ่ะไปติดมันเขาถามว่าแบบนี้ถูกไหมค่ะเขาทวนถูกต้องถูกต้อง Yeah, something different. When I left over here, I got a lot of awareness that there is still a lot of desire. Like when you come from your work and there's almost red light, you want to pass the green light. If you have a traffic light, yeah, and you have a desire, don't stop. You want to go. It's desire. If you further and you go home, you have the desire of food. So there's a lot of desire. But before I didn't know it was just there. So I lived from desire to desire, and now I'm more aware of the desire and then can let it go. So if there's a red light, I think, okay, there's a desire, and then let it go. And so I can train myself every time there is a thought of desire, just let it go. And then you get less desire. เขาบอกว่าตั้งแต่กลับไปสิ่งที่เขาสังเกตได้ก็คือเรื่องตัณหาเจ้าค่ะอย่างเวลาขับรถไปอย่างเงี้ยค่ะมันมีไฟแดงเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอยากให้มันเป็นไฟเขียวอยากจะไปต่อหรือว่ากลับบ้านเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะกินอาหารเขาคล้ายๆว่าเขาสังเกตเห็นตัวตัณหาเนี่ยมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรคือเขาสังเกตเห็นแล้วก็ปล่อยวางมันไปแบบนี้เจ้าค่ะก็ถูกต้องนะเจ้าค่ะ And the last word is your last sentence. If you're aware of the desire, you don't stay with the desire, and actually you get less desire because you're aware of the desire. พอสังเกตเห็นตัณหาเนี่ยเจ้าค่ะก็เราก็ปล่อยวางมันไปเขาก็รู้สึกว่าตัวเขามีตัณหาน้อยลงเจ้าค่ะเพราะว่าได้สังเกตเห็นมันแล้วถูกต้องนะเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง That's a correct practice. Because in our world, the world is made of desire. There's advertising, there is everything. It's pushing you for desire. So a lot of people think they're happy if they have something and then it's gone, and then look for the next desire and the next happiness, and they still unhappy. They look for something there is not over there. เขาบอกว่าเพราะว่าโลกนี้มันขับเคลื่อนไปด้วยตัณหาค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตเป็นโฆษณาหรือว่าโลกในโลกเนี้ยค่ะมันขับเคลื่อนด้วยตัณหาถ้าไม่สังเกตมันไม่รู้เท่าทันมันเนี่ยก็จะใช้ชีวิตด้วยตัณหาแล้วก็จะทุกข์ไปเรื่อยๆเจ้าค่ะถูกต้องSo it is very good but you have to stay focused and trained, but you have to stay focused and trained. So you have to train your awareness in yourself that there is no self. So if you get lazy, you get back again to the old desire, and so if you start, you cannot stop anymore. And the way you like to stop has not to be a desire. So that's the way you want to live. Yeah, without desire cannot be desire itself. ก็มันจะต้องเหมือนฝึกฝนที่จะสังเกตแบบนี้แล้วก็ไม่เป็นตัณหาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าใช้ชีวิตแบบถ้าหยุดที่จะฝึกที่มีสติแล้วก็สังเกตตัณหาจะกลับไปเป็นตัณหาจะใช้ชีวิตด้วยตัณหาแล้วก็จะไม่สามารถเห็นตัณหาได้ถ้าเรากลับเข้าไปเป็นตัณหาแล้วเจ้าค่ะถูกต้องนะก็เหมือนกับอย่างเงี้ยถ้าเราเข้าไปในตัณหาเนี่ยเราก็จะไม่เห็นตัณหาเหมือนกับถ้าเราอยู่นอกศาลาเนี่ยเราก็จะมองเห็นศาลาเนี่ยทั้งในโครงสร้าง
เราจะเห็นโครงสร้างของศาลานี้แต่ถ้าเราเข้ามาในศาลาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เห็นโครงสร้างของศาลาแล้วงั้นถ้าเราเนี่ยเข้าไปในตัณหาเราจะไม่เห็นโครงสร้างของตัณหาเราจะหลงเข้าไปในโครงสร้างของตัณหา So he addressed and gives example to enhance what more what you said. He compared like if we see the structure of this building represent the tanha, we don't be it, right? Like you said, if we aware of tanha, we don't be. If we aware of desire, we don't be desire at that moment. Just like this. Compare it similar to if we see the building structure, the building, we don't get into this building. But if we don't see it, we get into it, we be it, right? It just confirms that what you understand is correct. And I still remember the lesson of the doctor with the white Buddha. When you showed me the paper of the white Buddha and tell me which color and what did you feel about this paper of the Buddha, then there was desire to know it, to feel it, and it makes you confused if it doesn't work. But the lesson was very, it came. I still remember it and I still feel the evening. So it was a hard lesson, but also the hard lessons are the best lessons. Thank you again. ก็เตโอเขาบอกที่ผมเรียนหลวงตาครับว่ารอบที่แล้วคือเตโอมาแล้วก็ผมก็ให้ดูพระรูปองค์ขาวตอนนั้นที่รูปแล้วก็ให้เทโอได้ดูว่าข้างในมีอะไรในขณะนั้นเตโอมีความรู้สึกมีตัณหากับมันคืออยากรู้อยากเห็นอยากจะเห็นสิ่งต่างๆในภาพอันนั้นน่ะก็เป็นตัณหาที่เขาไม่รู้ตอนนั้นแล้วก็ทำให้เขารู้สึกสับสนมากในเวลานั้นแต่อันนั้นน่ะเป็นบทเรียนที่ดีมากสำหรับเขาในการที่จะเผชิญกับตัณหาแบบยากๆที่เขาไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยครับเขาก็กลับขอบคุณนะครับหลวงตาว่าให้บทเรียนกับเขา And I learned also that from that lesson that students will make you doubt. They try to make their story your story. They try to get you stressed or anything, pressure. They put pressure on you, and the lesson was the pressure is only in yourself if you want it in yourself. So there is no pressure if there is no pressure. ว่าถ้าว่าเมื่อไหร่ก็มีความสงสัยแล้วมีความใคร่อยากรู้เนี่ยมันเป็นแรงกดดันที่มาให้กับตัวเองมันเป็นการกระทำเพื่อการตอบสนองตัวเองถ้าเราไม่มีการกระทำที่ตอบสนองความต้องการตัวเองแล้วมันก็ความรู้สึกตัวเองมันก็ไม่มีไม่รู้แปลเพราะว่าไงอาจารย์ว่าดิตัวเนี้ยตัวสำคัญมากนะก็คือเหมือนสิ่งที่เขาเรียนรู้ก็คือว่าเวลาเหมือนมีใครมากดดันเขาหรือได้รับความกดดันความสงสัยอย่างเงี้ยเจ้าค่ะคือสิ่งที่เขาความกดดันน่ะมันคือเกิดมาจากตัณหาที่อยากได้อยากอะไรสักอย่างนึงแล้วมันก็ไม่เกี่ยวกับคนอื่นคือมันถ้ามันรู้สึกเครียดกดดันมันคืออยู่ที่ตัวนี้เขาเองเจ้าค่ะใช่ก็คือว่าตัณหาเนี่ยมันเกิดมาจากความที่เขามีตัณหาขึ้นมาเองในตัวเขาเองคือตัณหาอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจอยากเป็นอยากสำเร็จอยากบรรลุอยากรู้แจ้งอย่างเนี้ยมันเป็นตัณหาที่เกิดมาจากตัวเองทั้งหมดที่ปรุงขึ้นมาเองก็ไม่หลงไปทำตามตัณหานั้นรู้ต่อทานตัณหานั้นไม่หลงไปทำตามตัณหานั้นตัณหานั้นมันก็จะค่อยๆหมดแรงไปอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆมันจะไม่มีกำลังลากเราไปได้สุดท้ายตัณหาที่เกิดจากเราปรุงแต่งขึ้นมาเองเนี่ยมันก็จะค่อยๆหมดกำลังไปแต่ถ้าเราไม่รู้ต่อทันน่ะมันจะมีกำลังลากเรามากขึ้นให้เราไม่เป็นทุกข์เครียดมากเพราะว่าไม่ได้อย่างใจทุกข์ไม่ได้อย่างใจงั้นตัณหามันก็มาจากเราเนี่ยหลงไปกับคนอื่นภายนอกไอ้นั้นน่ะมันต้องมากระทบหรือเอาสัญญาจำขึ้นมาแต่ถ้าตัณหาที่ตัวเองปรุงขึ้นมาเนี่ยอันนี้ร้ายกาจกว่าเพราะว่ามันปรุงขึ้นมาได้ตลอดเวลาเป็นการหมกมุ่นอยู่ข้างในหมกมุ่นจนเป็นความทุกข์ความเครียดก็จะไม่ค่อยรู้เท่าทันกันแต่ถ้ารู้เท่าทันแล้วไม่หลงไปทำตามพฤติกรรมตัณหาภายในใจมันก็
หมดกำลังแล้วมันก็เป็นแค่สังขารเกิดเองดับเองแล้วก็ค่อยหมดกำลังไปมันไม่เกี่ยวกับใจที่ใจไม่อาจมีสังขารปรุงแต่งไม่อาจมีตัณหาได้ใจแท้ He talk about the desire and all the stress desire that you talk that you said that you notice that it comes from you. It's nothing else to do with it, right? He said yes. Sometimes the craving or desire or even stress come from outside, and when this body acknowledge, it form the formation of stress, of doubt, of craving, of desire. But when we aware of it, and just like you said, let it go, we don't be it. So it's two different type of how it comes, how the desire, how the doubt, how the stress come from outside. Someone talk something to you. It's just like what you have said. But it's like very common, right? But what we never aware that the desire, the doubt, or the stress that come from our formation, that nothing to do with outside. But sometimes with memory, with the like story in the past, it just like make formation at that moment, and it affect a lot of stress. It's just an effect. But when we aware and let go of it, and never harm us with aware. But if you can consider whatever arise and cease, it's just something arise and cease. Even if desire, doubt, or stress, it's nothing to do with the pure mind. It's just formation thing. This is very important. It's just something that arise and cease at that moment, and it's not pure mind. เขาเข้าใจไหมให้เขาส่วนกลับมาที่เขาพูดออกกับเราเขาเข้าใจยังไง Can you give feedback what you understood? Yeah, I understood that there are two types of stress or things you get a different state of mind like that, and the first one is coming from outside, and the second one is from yourself, but it comes and goes like the flow. Yeah. So if you don't attach to it, it will go, and you don't have any problems with it. This is my word in. ก็เขาบอกว่ามันมีที่บอกว่าตัณหาหรือความรู้สึกอะค่ะมันมีที่มาจากสองอย่างคือจากภายนอกและบางครั้งมาจากภายในที่ปรุงขึ้นมาเองโอ้เก่งถูกต้องสิ่งที่เกิดขึ้นมาถ้าไม่ได้ยึดถือปล่อยวางไปมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดให้ความทุกข์ความเครียดเจ้าค่ะใช่เมื่อไม่หลงไปกับสังขารปรุงแต่งที่เป็นตัณหาที่เข้ามาจากภายนอกหรือว่าปรุงจากภายในออกไปมันฝึกไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันขนาดจิตใดที่มันไม่หลงไปกับตัณหาที่ปรุงออกมาปรุงเข้ามาจากภายนอกและปรุงจากข้างในออกไปด้วยความหมกมุ่นคุ้นคิดหมกมุ่นพยายามจะทำอะไรเป็นอะไรพยายามดิ้นรนค้นหาพยายามเนี่ยคือมันปรุงออกไปจากข้างในถ้าไม่มีตัณหาถ้าในปัจจุบันขณะจิตใดไม่มีตัณหาทั้งภายนอกและไม่มีตัณหาทั้งภายในก็จะพบธรรมชาติเดิมแท้เราเนี่ยซึ่งเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏเลยไม่เกิดไม่ตายไม่มีอะไรปรากฏเป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายธรรมอันนี้เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏไม่เกิดไม่ตายไม่เกิดไม่ดับเป็นอมตะส่วนธรรมที่เกิดดับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติที่เกิดตายอันมันจะต้องพ้นจากตัณหาทั้งข้างนอกและพ้นจากตัณหาข้างในในขณะจิตเดียวในปัจจุบันขณะมันก็จะพบที่เรียกว่าใจบริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์หรือธาตุรู้บริสุทธิ์หรือเรียกว่าธรรมชาติเดิมแท้เราที่เป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตายเป็นอมตะแต่ถ้าเราหลงตัณหาอยู่จะไม่พบเพราะว่าตัณหามันบังหมด So he said he practiced like this, aware of the desire from outside, and more important, aware of the desire from ourselves. Even desire to know the Dhamma, the desire to Nibbana, to get Nibbana is desire, right?
just aware of it and let it go. Like you said, keep practice like this. And at the moment that you transcend, when there is no desire, effect from outside. When we transcend from desire, I don't say there is no desire, right? If there is desire, even from outside or inside, and as you said, aware of it and let it go, it transcends from it. So even there is desire, it never will affect us, right? At that moment, we will experience the pure mind, because the pure mind is the state that transcends from desire, from the both source, outside and inside. I don't say that there is no desire again, but don't attach to it. What more important than the desire that arises and ceases is the original nature for all of us, the pure mind. But we can never experience it if we get involved into desire from outsource and inside. And you have to notice sometimes we get like obsessed to thought, to desire, and think that's the way. But it's not. It's desire too. What arises and ceases, what we can conscious, is not pure mind. It's not our original nature. Let the arise and cease be arise by itself and cease by itself. What more important is when the transcend of desire, when we transcend the arise and cease, the original mind always there, that we never ever experience that. So don't get involved in what arise and cease. But it's not protect. It's not. I don't say protect it or get rid of it. Just aware and let it go, like you say. Both outside and inside. And that's the way to get into the original mind.